Shwmai a shwd I chi. Neu fel fi'n gweud, shwmai'n ceibo, how's it digging? Na chi ymadrodd I chi ddysgu os ydych chi'n gwybod yn barod. Aneirin Karadog sy'n ma, neu tybech chi moyn galw fi, Batman, tybeth. Iawn, yn y fideo cyntaf fe drafodon ni y llyfariaid, os cofiwch chi'n iawn. Nawr, pwy all gweithdai beth yw'r llyfariaid? Beth yw ystyr y gair llyfariad neu llyfariaid? Mwy nag un llyfariad yw llyfariaid. Na fe da iawn, y llyfariaid yw'r llythrennau hynny sydd yn swnio'n feddal falle. Yr A, E, I, O, I, W, E. Triwch weid hwnna yn hanner cysgu yng nghanol y nos. A, E, I, O, I, W, E. Iawn? Reit, falle fod yna rai seiniau, rhai cytseiniaid mewn unrhyw iaith sydd yn anodd I chi ynganu. Nawr mae hwnna'n hollol iawn, okay? Peidiwch a phoeni am y peth. Defnyddiwch e. Defnyddiwch e fel mantes, fel pwynt cryf am y ffordd I chi'n siarad. Fel na I ni'n siarad. I ni'n dod mas i'r byd yma fel I ni ac mae'r ffordd I ni'n siarad yn rhan bwysig o pwy ydyn ni. Iawn? Pan o'n i'n choedran chi, o'n i'n gweud yn y fideo cyntaf, oedd yn had yn gweud, sbot ti'n gallu ynganu S yn iawn chan, mae ti'n wedi fel ins. A ni'n trio wneud S. Ac na fe, falle bod yn hafod I yn dod rhwng y nanedd chydig bach, ydy'r S fod ar eich taflod yw'r gair am palet, gair Cymraeg am palet, sef top y geg, ar y taflod uwch ben y tafod, iawn. Ond peidiwch becso. Becso? Pwy mor neu S yw yn S's I? Chi'n gallu clywed y well na fi. Mae'n anodd hefyd, faint o'n chi sydd wedi recordio eich llais a gwrando nôl. Mae'n brofiad brawychus y tro cyntaf, a falle ddim yn rhywbeth chi'n joio I wneud. Ond mae fe'n brofiad da I wneud hefyd, weithiau. Ymarfer eich hunan yn dweud rhyw frawddegau, recordio fe a gwrando nôl. Fel na mae modd clywed yn wrthrychol, fel sy'ch chi yn clywed drwy glistiau rhywun arall, iawn? Felly, falle bod yna rai seiniau fewn yr iaith Gymraeg, neu'r iaith Saesneg, neu os chi'n siarad unrhyw iaith arall, Sbaeneg, Ffrangeg, Pwyleg, sydd yn anodd i'w ynganu, neu falle sydd yn rwydd i'w ynganu, iawn? Sdim ots fel yna ma fe. Allwn ni weithio ar y pethau yma, ond efo mae'n ymfalchio, ond os yn y pethau yma. Felly, o'n i'n gweud bod S yn broblem, ond fi'n dal yn fan mawr o Superman, ond I fi hefyd wedi sylwi wrth I fi dyfu lan, ac wrth I fi falle orfod darllen neu ddatgan neu adrodd cerddi I bobl neu rapio ar Llwyfan, iawn? Fod D ag R neu T ag R neu falle P, prynu. Mae'r ar ôl y P yn rowlo'n eitha iawn, iawn? I fi hefyd yn siarad Ffrangeg. En français, on ne roule pas les airs font un R. Ynddo fe, iawn? Nawr, mae yna rai pobl yn Nghymru sydd ddim yn gallu rowlo'i her a mae her nhw'n dod mas yn Ffrangeg. Mae hwnna'n hollol iawn. Mae hwnna'n meddwl, mae nhw'n well siaradwyr Ffrangeg pan mae'n dod I siarad Ffrangeg, ynddo fe? Ond, I fi wedi ffindo bod fi'n cael trwbl. Mae T-R yn swnio fel Ch bron, ynddo fe? Trwbl. Mae rai fi ymdrechu I gael y dafod na I weithio. Felly, fi'n mynd I wedi rhoi her i'n hunan, a fi'n mynd I ofyn I chi wneud hyn nes ymlaen, ond fi'n mynd I drio ynganu'r frawddeg nesaf. Ac eto, fel o'n i'n gweud yn y fideo cyntaf, y tric I ynganu ar ein gorau falle yw arafu pethau lawr. Iawn? Drwy odro gwartheg ac wedyn ordro bwyd wy'n rienus o ddidrefen. Nawr, hwnna ddim yn rwydd I fi weid, falle bod e'n rwydd I chi weid, mae hwnna'n iawn. Weda fe'n gloi ac wedyn fe welwn ni. Drwy odro gwartheg ac wedyn ordro bwyd dwi'n drienus o ddidrefen. Wel, ni'n clywed ambell I o ddim cweit yn berffaith fyna. Ond yna ni, mae modd ymarfer y pethau yma, ymarfer. Iawn? Drwy odro gwartheg ac wedyn ordro bwyd wy'n drienus o ddidrefen. Drwy odro gwartheg ac wedyn ordro bwyd wy'n drienus o ddidrefen. Wel, mae'n dechrau dod wrth weid y frawddeg drosodd y ffro. Driau rhywbeth gydag S. Sa'n siŵr os yw sarf yn air sy'n cael ei iwso am neidr yn yr oes hon, nawr dylen ni weid defnyddio, ond mae iwso'n handi achos bod S yn y fe, does dim S yn defnyddio. Iawn? Os mae chathrawen yn gweud, so fe ni'n gweud gair Cymraeg fyna. Reit, sa'n siŵr os yw sarf yn air sy'n cael ei iwso am neidr yn yr oes hon,
sarf yw'r hen air yn y Beibl a llefydd fel yna, am yn golygu neidr. Mae rhaid ni ymfarchio yn ein ffordd o siarad. Nawr, cwestiwn arall i chi ynglyn â y Cytseiniaid. Iawn, Cytseiniaid yw'r llythrennau caled. I ni wedi symud mlaen o'r llyfariad a'r Cytseiniaid yw'r gair fi moyn cyflwyno i chi yn y fideo yma, sef c, p, t, ynddo fe. F, f, Mae yna gytseiniaid gwych os ych chi eisiau sgwennu cerdd sydd yn cyfleu storom neu ryw rach. Mae'r gair grach yn cynnwys y sain sydd yn adlewyrchu pwy mor ffiedd mae grach yn gallu bod falle. Iawn? Mae mellt a tharannau, yn dys e. Hisian y sarf. Mae'r cytseiniaid yma yn neud lot o waith caled drosto ni i gyfleu y seiniau, dod ar lluniau'n fyw, tynnu lluniau gyda geiriau. Na beth yw barddoni, mater arall yw hynny. Reit, faint o'n chi sy'n gallu gweud llanelli? Pawb gobeithio, iawn? Ac os ych chi'n gallu gweud llanelli, broed yn siarad Cymraeg neu byd o i chi ar y ffordd i siarad Cymraeg i chi. Nawr, faint o'n chi sy'n wedi meddwl, sut ych chi'n dweud y llythyren fel arfer, i ni'n dysgu pobl sydd ddim yn gallu gweud achos mae'n llythyren unigryw, hollol unigryw bron i'r Gymraeg, pryn mae yna allai feddwl amdano mewn unrhyw iaith arall yn y byd, iawn? Ac mae yn llythyren handi, i ni'n gallu gweud yn naturiol i ni'n dod i'r byd yn cymryd y sain mewn i ni. Ond, faint o'n chi sy'n meddwl, sut ych chi'n creu y sŵn? Os ych chi'n cyflwyno'r sain i rywun sydd ddim yn siarad Cymraeg, ych chi'n gweithio nhw i feddwl fel neidr a chwythu mas drwy'r geg, drwy ddal ar dannedd at ei gilydd, a chwythu drwy ochrau'r ceg. Ond, mae ngwraig i'n gweithdai, mae hi'n gweud lawr canol, lawr i thafod. Mae'n chwythu'r gwynt lawr y tafod drwy'r dannedd i greu. A mae hwnna'n bizar, allai ddim meddwl, ond dyna sut mae hi'n creu, a mae hwnna'n hollol iawn. Nawr, faint o'n chi sydd yn creu drwy ganol y geg? Wi yn digwydd sylwi nawr i fi yn creu gan fwyaf lawr ochr dde yng ngheg. Falle bod y person sy'n ffilmo'r fideo yma yn dweud ar ochr chwith i geg. Dwi ddim yn gwybod beth rhaid fi ofyn yn nes ymlaen. A falle bod e'n meddwl am hyn nawr. Ac os chi'n dechrau meddwl amdano, mae'n gallu chwythu'ch meddwl. Pwy ochr i fi'n gweud a dwi'n dweud ar ddwy ochr y geg. Falle bod chi'n defnyddio'r ddwy ochr i weid Nawr, gen fach i chi, ffinnwch mas sut i chi'n gweud Reit, nid dyna y dasg derfynol, yr her ar gyfer y fideo yma yw ysgrifennu brawddeg nawr gyda chymaint o seiniau i chi'n ffindo'n anodd. Peidiwch bod ofan i ni'n mynd i daclo nhw a gwynebu nhw, a wedyn ymfalchio yn y ffordd i ni'n gweud nhw. Ta pwy ffordd i ni'n gweud nhw, iawn? Felly cymrwch bapur a beiro neu dabled a sgwennu ar sgrin. Ysgrifennwch frawddegau'n cynnwys gymaint a phosib o seiniau anodd fel oedd gyda fi, ac yr llinell oedd drwy odro gwartheg ac wedyn ordro bwyd dwi'n drienus o ddidrefen oedd y frawddeg oedd yn rhoi trwbl i fi. Triwch feddwl pa seiniau i fi yn cael anodda neu mangheg i'n goffo neud mwyaf o gymnasteg i'w hynganu. Iawn? A wedyn, ysgrifennwch frawddeg. Felly dyna'r her gyntaf i chi ddefnyddio'ch geirfa wych yn eich pen i greu brawddeg, a wedyn ymarferwch ddarllen ni. Yn ara deg gyntaf i gyd, yn dawel yn eich pen, yn ara deg. Wedyn, cymrwch gam mawr arall sef dweud e mas yn uchel, a wedyn triwch weid e chydig yn gyflymach yn naturiol, a os chi moyn, triwch e'n annaturiol o gyflym. Dyna ni am nawr. Welai chi yn y fideo nesaf.